Lampi sem he, safar mahina. Gari tol jong nom tho ata ne. Kilen bang mong mong en nasa mong mong. Kilen mong mong. Beng to khu tum ni. Lo lai, keiho school kai lai a chu. Gari kiti a school kijon lou jo. Tulai school kai to nopsa mong mong. Tulai school kai to nopsa mong mong tauve. Kilen mong. Nang mong ta ji ji ni jeng. Kilen mong ta ji ji ni jeng. Nang la de. Ai. Ngoi bul bang ni lo. Ni nang ni ko ta. Tua hi Kangpokpi a Eimi Gadget kajor pa in thil, phone ho, mobile, TV kati poi ipi ipi ham. Thil tampi ajoh in amun kalhun ahitan. Dohsah nge thil joh ho. Chua hi thil kijoh ho adei dei in, chua hi hung kivet thei u hi. TV jong kijoh in. Confirm me tete ngai ta. Abul ti la chu ima ti lou ja na jor pa. Ati ho lim ma, ikhat ho ma ahile na. Naked na ho, thil ho ma ahile. Henge. Ma hi kajor pa hi. iPhone hoi tah tah kijoh in. Mun nan jot thei e, drone jong um e. Jolpa drone tah tah na joh ho na. Drone tah tah um ana, GoPro um a. GoPro tah dukan a kichom. Tua hi phone avat nalai ho hin vetsah inge. Che, kei kichoh hi. YouTube ma suma kichoh hi. iPhone 12, 13, 14, 14 ho gei a um e na jolpa. 14, 14 Pro Max, 14 Plus. JBL ho adei dei in nung lai nung kilah thei e. Chijong hi. Chu thet ding ve as. Gih le na. Online a 34, eimi ja cha 30. JBL. Online a 34, eimi gadget a 30 na. Kiman lheh. Lai kajol pa eimi gadget. Chulai mun hi nan jot thei uve. Amun hi ipi tai mun jol pa. Kangpokpi ward number 15. Kangpokpi ward number 15. Lampi lampi panga hung tou kit nalai de kajol pa. Kiging lou te an do kan ta. Henge. Kiging lou te. Hi kajol pa e ma hi. Tunia hi keini first time kakimuto na hi. Kakihetto na. Dam le, nidang dang jong le, thil la ding um a le ama kom hi, phat seh a hi ken jong kajot jing de hi. Nang te le video hoi tai kap. Henge video hoi seh seh lai kap diu. Chujongle, Leimakhong lhanga koi tabang iPhone kichoh nom, ahilou le JBL ho kichoh nom ma jong le, thil dang dang kichoh nom ma jong le, ama hi contact thei u, ahilou le group jong asem in, WhatsApp group jong asem in, kei group link a hi kan koi ding ahi. YouTube ma hi kan koi ding ahin, description ham khat a kan koi ding ahin. Ina follow cheh diu. Na lut utin, group a ina join thei u ahi. Phone hong man bai cha cha an post ding ahi. Miten chu jeng lou dan a jo pa. Ajo lang tin le ka potdoh tin le lampi ga jot lutna ho jong, lampi ho jong kan kap pi diu he. Chulai hi CRC houin nung, houin nung na. CRC houin nung hi e. Ajo lang tin. Tulha le vang hi, tulha hi ka ginmo hi na. Banga Reliance Mall, Reliance Trends koma ho. Koma ho kichon diu he. Ka Maranatha School mai chat na. Ka kisa ko la kichon diu he. Na ho main road lang hi ta ye te le chu. Apa e. Thil vang aman vang bep bep de kal de. Aman vang bep bep mi ding, thil man jong kal de lou ding. Aman vang cha cha. Jo de. Thil hi man lhom cha cha jo ding. Chule, nangho dinga hung phachom, ama dinga hung phachom. Di sena, eiho di, Kukiland a cheng ho ngailutna jal a aman jong ahin khohsah jal a tabang hi abol ahin. Hijeh chun ama jong thilpha bolna lam ahilou le, eiho Kuki chate ingailutna ho, ahilou le Kukiland a cheng, Kol kati poi, mi jouse ingailut jal uva, tabang ho ahin gon jeh in, ama chunga kipa thu sei in, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang thil gonna hin khangtou jing hen ti chu iga seidoh hen lang. Channel hung khangtou hen. Nge, ka kipah e jolpa. Ajo lang tin le, ka sei banga chu lampi ho jong kahin vetsah diu ahi a. Okay. Chu. Chulai, lai hi. Nanu ni hi. Kangpi a, IT Road na kona, i hung kum suh a le. IT Road langa kona, langa kona, lai IT Road ni a, IT Road na kona i hung kum suh le, chulai kilut hi. Chulai hi. Lai, LNC Hotel mai a hin akum suh diu ahi, ka jolpa, Eimi Gadget store abolna chu. Koi tabang thil dei um a hi, ama kom hin i jot diu ahi. Lai hin. Tua hi Raju gari workshop ma ka sem pa hon ahi. Athip thip lou asem chai ti le hung ken ken. Sem chai ti le ga nei pa kidong in tin thip thip lou. Iti kin ta. Iti a kilo ji dan chu na. Ka pung 4 makhai lang ta gari ka sem hon nalai de. Nai daily, daily village kang two wheeler workshop. Lai muna ka sem pa hon.